Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччү Сахам сирин сарсыардата саҕаланна. Саҥа үүммүт нэдиэлэ саҥа саҕахтары арыйдын. Бүгүн ахсынньы хүрбэ биирис күнэ уонна бу нэдиэлэ устата Сахам сирин сарсыардата биэриини Россия биир ханаалга Татьяна Филиппова уонна Ньургустан Николаев иилээн саҕалаан ыытыахпыт. Буоларын курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Эрийэн кэлэр нүөмэргит 32 02 02. Ону тэҥэ биһиэхэ WhatsApp нүөмэрдээхпит аллара экраҥҥытыгар суруллан турар. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет ыытар үлэтин-хамнаһын туһунан билсиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ректор эбээһинэһин толорооччу Константин Константинович Кривошапкин ыалдьыты кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө Үтүө сарсыарданан. Дьэттэн быйылгы сыл быккытыһынча хүрбэ сылааһан эрэр сыл эһиги университеткытыгар оттон үөрүүлээх даҕаны сонуннардаах кэккэ уларыйыылары киллэрдэ. Эһиги бу Россия таһымыгар оттон таҕыстахха агро-вузтар кэккэлэригэр хүрбэ бэһис миэстэҕэ сылдьаҕыт. Онон оттон хас да бүк үөрүүлээх буолуохтааххыт дьэ ситиһиигит төрдүн туһунан биһиэхэ билиһиннэр эрэ. Чэ бастатан туран биһиги быйыл Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет буоллубут. Бэйэбит үөрэхпит хайысхалара кэҥээннэр биһиги университет статуһугар таҕыстыбыт. Холобура, ол курдук информационнай технология да буоллун, электроэнергетика, теплотехника, биотехнология уонна да атын араас хайысхалар үөскээннэр бу биһиги университет аатын ыллыбыт. Ити бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына биһиги оскуола оҕолоругар улахан күрэхтэһии ыыттыбыт бүтүн Россиятааҕы агро МТИ диэн. Бу дэриэбинэ оскуолаларыгар уонна кыра ахсааннаах куораттарга аналлаах. Ол конкурска бастакытан, бастакынан биһиги 505 оҕону кытыннарбыппыт Саха сирин үрдүнэн. Онтон региональнай площадка тэрийэммит бу фонд Бортника или фонд поддержки инноваций диэн үбүлээһининэн Биһиги региональнай площадкаҕа улахан конкурс ыыппыппыт. Ол конкурска 12 оҕо кыттыбыта. Ол кыттыбыт түмүгэр 20 оҕо кыайыылаах тахсан, бу бүтүн Россия үрдүнэн финалга тахсаннар үрдүк ситиһиилэри ыллылар. Ол курдук кинилэр үс оҕо чемпионнаатылар. Биир оҕо серебряный медаль ылла, биир оҕо боруонса медаль ылла. Ол онно ордук чуолаан бу гран-при конкурска Бэрдигэстээх орто оскуолата үчүгэй көрдөрүүнү ылла. Икки кыһыл көмүс мэтээл, Тэп, онтон буоллаҕына Чычымах орто оскуолата, Үөһээ Бүлүүтээҕи лицей уонна Уус Майаҕа Петропавловскай орто оскуолатын оҕолоро бу ситиһиини ыланнар, уопсайа биһиги биэс мэтээли ыламмыт Россия үрдүнэн иккис миэстэни ыларга тигистибит. Кемеровскай уобалас кэнниттэн биһиги иккис миэстэ буоламмыт сүрдээҕин үөрдүбүт уонна оҕолорбутун кытта үлэбитин үрдүк таһымҥа таһааран иһэбит диэммин бу үрдүк көрдөрүүнү ылбыппытыттан сүрдээҕин үөрэбин. Иккиһинэн буоллаҕына студеннарбыт эмиэ бэйэлэрэ бу улахан күрэхтэргэ кыттаннар үрдүк көрдөрүүлэннилэр. Холобура бу Национальный арктический научно-образовательный консорциум диэн бар. Ол онно улахан күрэхтэһиигэ кыттаннар эмиэ миэстэлэстилэр. Уонна бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота, Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын министерствота күрэхтэһии ыытар студеннар ортолоругар эмиэ бу биэһэн түөрт тыа хаһаайыстыбатын үөрэхтээһин чэрчитинэн ол онно биһи оҕолорбут иккис турга, үһүс турга миэстэлэһэннэр бэйэлэрин билиилэрин чиҥэппиттэрин көрдөрөннөр биһиги эмиэ үрдүк үөрүүлээхпит. Аны туран, бу аны эти биһиги үөрэтээччилэрбит, преподавателлэрбит, наукаҕа үлэһиттэрбит быйылгы буолбут кыһыл көмүс диэн бүтүн Россиятааҕы конкурска биэс мэтээли ылар чиэскэ тигистибит. Бу улахан ситиһии буолар. Бу көрөргүт курдук холобура бу кыһыл көмүс мэтээл бу кыһыл көмүс мэтээл бу Саха сиригэр эт боруодатын үөскэтэргэ үлэ киэнэ ынах сүөһүгэ. Бу кыһыл көмүс мэдээл буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатыгар сүбэлиир-амалыыр үлэбит сүбэлиир-амалыыр үлэбит түмүгэр Институт непрерывного профессионального образования диэн бар. Онтон буоллаҕына бу үрүҥ көмүс мэтээл буоллаҕына биһиэхэ Арктикаҕа биир научнай үлэ түмүгэр улахан доклад буолбута. Ол онно Арктикаҕа аһы-үөлү хайдах тириэрдэн, хайдах үчүгэй элбэх уонна доступнай оҥорорго оҥоһуллубут мэтээл. Оҥоһуллубут үлэҕэ мэтээл. Уонна буоллаҕына бу аан дойдуга биһиги Arctic Food Security диэн международнай оскуола оҥорбуппут. Элбэх маннык омуктары түмэммит. Ол, ол семинар уонна оскуола түмүгүнэн бу үрүҥ көмүс мэдээли ылбыппыт. Уонна буоллаҕына бу так уонна бу боруонса мэтээлбит. Боруонса мэтээлбит буоллаҕына бу английскай уонна ньучча тылын тылбаасчытын оҥороммут бу тыа хаһаайыстыбатын массыыналарын тылларыгар тылбааһын оҥорбуттара. Биһиги профессордарбыт ол онно бу үрүҥ көмүс мэтээл ылбыппыт. Ону ситиһиибит сүрдээх улахан дьигин этэ. Оттон чахчы бу историяҕа хаалар бэлиэ кэрчиктэр буоллаҕа дьи. Онон дьэ хас даҕаны бүк үөрүүлээх түгэннэр эйиэхэ тосхойбуттарынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Күндү доҕоттор, ото биһиги санатабыт, биһиги аҕыс эфиргэ үлэлии турабыт. Ыйытыыларгытын биһиэхэ эрийэн кэлэн биэриэххитин сөп. 32 02 02 нүөмэргэ, ону тэҥэ биһиэхэ WhatsApp нүөмэрдээхпит. Ыйытыыларгытын күүтэбит. Сөп, ата дьэ биһи салгыы кэпсэтэн иһиэххэ. Оттон эһиги университеткыт бу наука өттүгэр улахан болҕомтону уураҕыт. Онон дьэ исписэлиистэр, бу устудьуоннар бэйэлэрин оттон бу кыахтарын эн дьэ хайдах сыаналаан олороҕунуй диэххэ. Наука икки хайысханан сайдар, фундаментальная наука уонна прикладной наука диэн. Бу биһиги Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университеппытыгар ордук прикладной хайысхаҕа үлэлэр бааллар. Ол курдук биһи быйылгы сыл түмүгүттэ патент уонна результат интеллектуальной деятельности диэн свидетельстволар ыллыбыт. Уо эттэ. Былырыын холобура көрүҥмүтүгэр биир эбит буоллаҕына, быйыл уо эттэн ыллыбыт. Ол онно өссө даҕаны заявка түһэрбиппит. Ол онно ол холобура ханнык патеннар бааллар? Дити наука түмүгэ буоллаҕына холобура патент буолар уонна публикация диэн буолар научная статья. Ол патеннарга холобура биһиги көрдөхпүтүнэ бу мобильные убойные площадки диэн. Ол аата буоллаҕына кыра дьоҕус сүөһүнү өлөрөргө аналлаах убойная площадка оҥорон таһаарбыппыт. Ол оннук площадкалар бу холобура биһиэхэ Хаҥаласка Төхтүргэ үлэлии тураллар. 5 сыл үлэлээтэ. Былырыын уонна Ньурба Маалыкайыгар уонна Чаппандаҕа үлэҕэ киллэрбиппит сөп. Олор буолла бу нэһилиэнньэҕэ билигин сүөһүлэрин, астарын, сылгыларын өлөрөргө анаммыт площадкалар баар эрэ буоллахтарына эти туттарын атыылыахха сөп. Ол оннук площадкан суох буоллаҕына билигин эти туттарарын бобуллар. Көҥүллэммэт. Аны туран буоллаҕына биир патеммыт буоллаҕына бу колонковый аэратор зерна диэн. Хөп ол буолла тугуй? Холобур ити Аммаҕа гин маннык сиэмэ үүннэрэллэр батта. Аммаҕа, бу Илиҥ Эҥэргэ, Бүлүү да бөлөхтөрүгэр ол сиэмэ үүннэрэн баран киһи ол сиэмэни үчүгдүк куурдуон наада. Ол куурбат түгэнигэр, сиэмэ куурбат түгэнигэр холобура грибковые болезни диэн үөскүүллэр. Хөп, ол бу кыра микроскопическай тэллэйдэр үөскээннэр ол сиэмэбитин сиэн буорту гынан кэбиһэллэр, түүнүк оҥорон кэбиһэллэр. Ол оннук буолбатыгар ол колонковай аэратор оҥороннор биһиги профессордарбыт эмиэ патент ылбыттара. Сөп, онтон буоллаҕына Өссө туохха ити база данных диэҥҥэ ол онно үлэлэһэбит. Холобура биһиги учуонайдарбыт элбэх сыллаах үлэлэрин түмүгэр материал бөҕөтө мустар. Ол онно дьэ биһиги база данных оҥороммут сертификат оҥоробут. Онтон аан дойдутааҕы Web of Science уонна Scopus диэн улахан маннык туохтар бааллар. Наукаҕа тахсыбыт ыстатыйалары мунньар базалар бааллар. Ол онно биһиги алтыонча ыстатыйаны таһаараммыт көрдөрүүбүт эмиэ сүрдээх улахан. Холобура, бу 104 эрэ ахсааннаах преподаватель ортотугар алтыон ол оннук ыстатыйа тахсара бу сүрдээх улахан көрдөрүү. Дьэр күнү көрөөччүлэр, онтон Константин Константинович биһиэхэ WhatsApp ыйытыы тиийэн кэллэ. Маннык диэн Константин Константинович үтүө сарсыарданан уруккута академия, билиҥҥитэ университет статус уларыйыыта тугу биэриэхтээҕий диэбиттэр. Оттон статус уларыйыыта буоллаҕына, холобура, биһиэхэ эппитим курдук хайысхаларбыт элбиллэр бакалавриатураҕа, магистратураҕа, аспирантураҕа. Ол хайысхаларынан биһиги оҕолору бэлэмнээн таһаарарбыт элбиир. Элбиир уонна атын хайысхаларга эмиэ кыттыһаммыт биһиги онно холобура тыа хаһаайыстыбатын кытта маныгы тэҥҥэ атын хайысхалары бииргэ киллэрэммит үлэлиирбитигэр бу университет буоларбыт сүрдээҕин туһалыаҕа диэн эрэллээхпин. Сөп, онтон дьэ үгүс көрөөччүн тириһиргэ олорор буолуохтаах Константин Константинович. Дьэ бэйэн тускунан билиһиннэр эрэйэн бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр хаһан кэлбиккиний? Мин бэйэм Уус Алдан улууһун Танда диэн үс геройу үөскэппит дэриэбинэттэн төрүттээхпин. Бэйэм тыаҕа үөскээбит киһибин. Уонна бу тыаҕа олороммут бэйэбит тыа хаһаайыстыбатынан отун дьарыктанар буоллахпыт. Сүөһү ас ииттэммит, сибиинньэ, куурусса ииттэммит олорбуппут. Уонна сааскыттан сыстаҕас Уонна оттон 5 сааспыттан бу окко аҕам уус буолан кыра хотуур кыраабыл оҥорон 5 сааспыттан окко кытыннарбыта. Ол саҕана от үлэтэ сүрдээх ыарахан этэ, барыта илиинэн. Уонна ол кыра хотуурбунан оттуу сылдьаммын тигээйи уйатын быһан кэбиһэммин тигээйиги тиктэрбиппин наһаа өйдүүбүн. Онтон буоллаҕына туохха 5 сыл оскуола үөрэнэ сылдьаммын пришкольнай учаастакка үүнээйини олордорго Анна Никифоровна Егорова, Елизавета Николаевна Кириллина диэн учууталларым салайыыларынан 5 сылы быһа үүнээйи үүннэрэргэ дьарыктаммытым уонна опыт бөҕөнү ылбытым. Онтон биир сыл Сардаҥа диэн сайылыкка Ньирэй көрбүтүм. Ол ньирэй көрбүппэр буоллаҕына. үчүгэй маннык привес диэн бар. Нири привеһэ ол аата ыйааһыны үрдээһин түмүгэр, ыйаайы ыйдааһын түмүгэр хамнаһа үрдэтэллэр, ол онно эби хамнас хаччыламмын үөрбүппүн хайдыы. Ало эккинэн хаангынан оттон оччоҕуна үлэлээн хамнас Отон дьиэбитигэр элбэхтэ сүөһү төрөтөн, сибиинньэ төрөтөн, куурусса иитэн, ол кинилэр сымыыттарын холобура ыам ыйыгар сымыыт сымыттыыллара элбиир, ол ону ыам ыйыгар бырааһынньыктарыгар, бу кыайыы бырааһынньыгар чугас эргиннээҕи соседтарбытыгар түҥэтэр түҥэтэр үөрүүтүн билбит мин буолабын. Онтон дьэ университетка хас сыл үлэлээтиҥ? Бу университекка мен холобура биир сыл үлэлээтим. Бу Арктикатааҕы агротехнологическай университекка, ол иннинэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка деканынан, управление начальнигынан, проректорынан үлэлээн кэлбитим. Онон үөрэх эйгэтигэр сүрдээх, мин санаабар, опыттаахпын диэхпин баҕарабын. Оннук буоллаҕа Аха. Сеп, оттон ордук дьэ хайа хайысханан устудьуоннары кытары үлэлээччигиний? Оттон мин ордук бу бэйэм холобура үүнээйигэ учуонай буоларым быһыытынан үүнээйигэ үлэлиирбитин сөбүлүүбүн. Оттон уонна оттон ити элбэх сыллаах отто буоллун, киһи сиир сиэмэтэ да буоллун, холобура ити киһи сиир тэллэйэ вешенка диэн бар Сөп, дьэти туһунан биһи салгыы кэпсэтиэхпит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги рекламаҕа тохтоон ааһыаҕын. Ол кэннэ биһигини кытары хайаатар даҕаны бииргэ буоларыҥ. Өссө төгүл үүммүт күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги Россия биир ханаалга Сахам сирин хассыарда тэбиэрини көрө олороҕут. Биһиги быһа биэриигэ үлэлиибит. Онон 32 02 02 нүөмэргэ студияҕа эрийэн кэлэн ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп уонна WhatsApp нүөмэрбитигэр илдьиккитин ыытаргытын күүтэбит. Билигин биһиги өссө биир ыалдьыты көрсөбүт. Технологическай наука кандидата, Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет ас-үөл уонна пищевой технология кафедратын доцена Семен Семенович Васильев. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Аха. Дьэ бу эһиги аскытын аҕалан тураҕыт дии. Аскыт оттон сэргэх диэн ааттаах. Тоҕо сэргэх диэн ааттаатыгытый? Оттон бодрый диэн буолла. Аха, ути туох киһини бодрит диэбит көрдүк сэргэсэтэр диэн ааттаабыт өлүм. Сөп, аха. Онуттан бу маны тутатынаттан хайаан көрү хана. Боробулаан көрүҥ Боробулаан көрүҥ буоллар. Амин дьэрэ. Оттон бу маннык оҥорон таһаарар продукцияҕа туох уратылааҕый уопсайынан бу маннык атын өттүн эмиэ маннык кисломолочный астар бааллар буоллаа дии. Оттон туох уратылааҕый уопсайынан? Манна пропионово-кислый бактериялар тутталлар закваска оннугар. Заквасканан ол аата пропионокислый бактерия олох үчүгэйдик киһи организмар витамин B12 выработкатыгар көмөлөһөр. Ол билиҥҥи бириэмэҕэ витамин B12 ити гемоглобин үөскэтэргэ көмөлөһөр организмҥа. Сөп. Аха бу амтана аха туох биле аһыы оҕус. Суорат курдук. Суорат курдук аха. Аха. Киһи саахар эбэн биэриэн хөп да. Оннук саахар эбэн баран иһиэхэ хөп диэбит курдук аха. Сөп наһаа үчүгэй Оччоҕуна оттон бу тугар составыгар туох киирэр диэтий өссө да? Пропионово-кислые бактерии это закваската. Аа, сөп, аха. Пробиотическая закваска. Аха. Семен Семенович, оттон билигин бу маннык ыарыы дьаҥ-дьаһах турар кэмигэр маннык үүт аһылык улахан суолталаах диэн этэллэр дии. Дьэрэ, онон туохха көмөлтө буолуоҕай диэххэ. Например, бу витамин B12 эппитим курдук уже гемоглобин үөскэтэргэ киһи организмар участвуйдуур, ону гемоглобин хайдах билэргитэр как раз ити ыарыы бириэмэтигэр билигин кислород кислорода кыччырды хааҥҥа киһиэхэ. Ону как раз бу гемоглобин хааны туохха хаанынан кислороду киһи организмар тахатарга экке органнарга участвуйдур аха. Оны помимо этого антипробиотическое свойстволах ба. Туох ол бактерия ол ата туохтар баттыр вирустары аха вирустары патогенную микрофлору баттыр. Сөп, бу билигин оттон Горнай улууһугар тарҕанан турар дии. Оҥоһуу бара турар, оттон бу Сахабыт сирин атын улуустарга эйин тарҕанар былааннаахыт. Баар аха үлэлии сылдьабыт. Бастаан Ньурбалар кытта разработка Ньурбаларга разработкалааппыт, он так, так как нормативный документация университетка принадлежит ол ол технология атын тэрилтэлэргэ тарҕатыахпыт сөп уонна атын даҕаны Оччоҕуна эһиил продукцияны технологияны разработкалыахпыт сөп атын тэрилтэлэргэ. Сөп. Константин Константинович тутатына ыйтан ыйтыахха. Упсайынан бу биһи бэйэбит төрүт аспыт үөлбүт оттон эппит, үүппүт улахан доруобуйабытыгар оттон үчүгэй эрэ өрүттээх буллаҕа дии. Онон эһи бу маннык дьэ салгыы тарҕатар былааннааххыт да? Константин Константинович биһиэхэ эриэн кэллилэр һэ? Ыйытыыларын истиэх ол кэннэ кэпсиибитин салгыы ыытыахпыт. Үтүө сарсыарданан истэбит. Оо, дорооболорун. Дьэрэ, дорообо. Вопростаах кэллим. Билиҥҥи кэмҥэ правильное питание диэн өйдөбүл күүскэ тарҕанна дии. Ону маннык аспытын хайдах көрүнүөхтээхпитий диэн ыйыталаһыахпын баарым. Сөп, махтал. Дьэрэ, наһаа үчүгэй Дьэ, билиҥҥи бу дьаҥ-дьаһах бириэмэтигэр сөптөөхтүк аһааһын улахан суолталаах. Тоҕо диэтэр киһиэхэ бу сөптөөхтүк аһыыр эрэ буоллахха киһи доруобуйата кытаатар уонна бу араас вирустарга, микробтарга, бактерияларга охсуһар күүһэ үөскүүр уонна күһүрэр буоллаҕа дии. Ол онно холобура биһиэхэ буоллаҕына биологтар диэн бааллар, липидтэр уонна углеводтар диэн бааллар. Ол аата киһи организмыгар холобура эти эттиктэр хайаан даҕаны баар буолуохтаахтар, олор бары аһынан киирэллэр. Аны туран буоллаҕына бу билигин коронавирус үйэтигэр биһиги организммыт иммунитета күүстээх буолуохтаах. Эһи баҕар WhatsApp-ка да буоллун, YouTube-ка да буоллун, мин лекцияларбын истибиккит, көрбүккүт буолуо. Онон сибээстээн анализтаан таһаардахпытына биһиги Сахабыт сирин аһа бу биһиги доруобуйабытыгар сүрдээҕин улахан суолталаах уонна күүстээх көмөнү оҥоруон сөп. Холобура бу кисломолочнай эбэтэр буоллаҕына бу үүт аһылыктар, аһытыллыбыт үүт аһылыктар. Кинилэр буоллаҕына бактерияларынан элбииллэр уонна оһоҕоско киирэннэр микрофлора диэн баар. Ол микрофлора, микрофлора буоллаҕына тугун үөскэтэннэр, элбээтиннэрэннэр иммунитеты күүһүрдэллэр. Аны кымыспыт. Кымыспыт буоллаҕына биир үүтүттэн оҥоһуллубут дьиҥнээх кымыс бу биһиги доруобуйабытыгар сахаларга, атын да дьоннорго сүрдээх улахан туһалаах эбит. Ону биһи буоллаҕына умна да бардыбыт уонна улаханы туттубаппыт даҕаны тоҕо диэттэр. Кымыс биэ үүтүттэн оҥоһуллар, онтон биэ уута, биэ үүтэ бу биһиги кыра хордохпутуттан испит иҥэбит үүтүн састаабыгар почти тэҥ буолар. Хөп Ол онно биһиги бу биэбитин, сылгыларбытын элбэтэммит, бу биэ кымыһын оҥороммут, хөп үүтүн иһэммит, бэйэбит доруобуйабытын туһаныахтаахпыт. Аны буола кумусотерапия диэн баар. Аан дойду үрдүнэн ити монголларга да буоллун, Азия да дойдуларыгар буоллун, түбүркүлүөһү утары, тыҥа ыарыытын утары, бу именно биэ үүтүттэн оҥоһуллубут үүт ас туһалааҕынан биллэр уонна ол онон специальный курорттарга эмтиир буоллулар. Ону ити мин өйдүүрбүнэн бу Дьокуускайга даҕаны, Верхоянскайга даҕаны кумуһунан дьарыктанар дьоннор бааллар. Бааллар да этэ уонна билигин ол кумуспутун элбэтэрбит буоллар ордук үчүгэй буолуо этэ. Онтон ынах үүтүттэн оҥоһуллар ити быыппах да буоллун, суорат да буоллун, иэдьэгэй да буоллун, холобура бифида кефир диэн оҥороллор. Ити биһиги доруобуйата чөлүгэр түһэригэр сүрдээх улахан суолталаах. Онтон ити этэрбин курдук биһи билигин уойабыт наһаа ыйааһыммыт үрдүр диэннэр сыаны олох сиэбэт буолан хааллыбыт. Хөп да кыра-кыратык дьигинтэ киһи сыаны сиэхтээх. Сыа тиийбэтэҕинэ хөп да Е витамин курдук витамин биһиэхэ кыайан маннык иҥмэт. Тоҕо диэтэр Е витамин буоллаҕына сыаҕа эрэ суураллар, ууга суураллыбат. Хөп да Е витамин суох буоллаҕына бу киһи сэниэтэ суох буолар, хаана эргиирэ мөлтүүр, ууһуур органнара үчүгэйдик үлэлээбэт буолаллар. Ол иһин буоллаҕына киһиэхэ бу Е витаминин аһа суолталаах, ол сыа эрэ ууллара. Ол иһин буоллаҕына Константин Константинович барҕа махтал ол. Лекцияҕа олорор курдук буоллум дьэ. Бэйэм студент курдук сананным. Дьара күндү доҕоттор биһиэхэ эрийэн тиийэн кэллилэр. Үтүө астарданан ыйытыгытын истэбит. Здорово, Здорово. Здорово. Мен бу Дьокуускайтан тиийдим. Маннык баар. Коронавирус кэмигэр доруобуйаҕа туһалаах диэн хаһыаттан аахпыппыт. Били сиһилии хайдах туһалыыры этин эрэ барабыт. Дьэрэ. Бу сэргэх бородукцияҕа аналлаах эбит. Бу сэргэх бородукция Сэргэх бородукция бу кисломолочнай бородукция болар буолла дии эмиэ бактериялардаах киһиэхэ туһалаах бактериялардаах. Бу буоллаҕына бу витамин буоллаҕына хааны үчүгэйдик үөскэтэргэ уонна хаан киһи организмҥа тарҕанарга сүрдээх күүстээх. Тоҕо диэтэр хааҥҥа эритроцит диэн клеткалар бааллар. Тоҕо хааммыт кыһылый? Тоҕо диэтэр эритроцит кыһыл буолан кыһыл кыһыл буолан хааммыт кыһыл. Онтон тоҕо эритроцит кыһыл диир буоллахха, эритроцитка тимир бар. Тимир, железо. Ол буолла гемоглобиҥҥа тимир бар, ол тимир буоллаҕына кислороду кытта холбоһон, фермо-2 диэн буола соединение, ол холбоһон хааны кытта эргийэн киһи организмыгар кислороду тириэттэҕинэ, киһи кыайан тыыннаах эрэ хаалар. Кислород кыайан оннук тиийбэтэҕинэ, дьэ киһи этэргэ суорума суолланыан сөп. Ол онно дьэ улаханнык бу холобура ити бу биһиги пропионовай кислота бактерияларынан элбээтиннэр бу сэргэх диэн саҥа олох саҥа диэххэ сөп да биһиэхэ маннык өссө оҥоһулла илик этэ саха сиригэр бу сэргэх диэн бу кисломолочнай продукцияны истэххэ кырдьык киһи хаана маннык элбииригэр сүрдээх күүстээх буолар. Оннуттан былыр буоллаҕына сахалар бу сиикэй эти наһаа сииллэр этэ. Биһи сиикэй олох сиэбэт буоллубут. Тоҕо диэтэ сиикэккэ буоллаҕына хаан баар. Ону бустаҕын эмиэ хаанын эмиэ битэмииннэрин үрэллэллэр. Онтон буоллаҕына билигин ити атын омук дойдуларга тартар диэн сиикэ эттэн оҥоһуллубут, эриллибит эттэн оҥоһуллубут салаат оҥорон сииллэр. Биһиэхэ эмиэ бу билин рестораннарга биэрэллэр. Ону биһиги дьоммут холобура дьиэ дьиэҕэ улааппыт эбэтэр дьиэҕэ үөскээбит сылгы, ынах этин сиикэйдии эрийэннэр ол ону тартар диэн салааты сиэтэхтэринэ доруобуйалар тупсар. Хөп, онно буоллаҕына ити былыргы биһиги былыргыттан кэлбит бэйэбит астарбыт холобура тоҥ балык да буоллун, хөп да хаан халбаһыта да буоллун дии. Ол оннук астарбыт биһиэхэ бу наһаа улахан суолталаахтар эбит. Быар, быар. Тоҥ быар. Бу тоҥ быар олох сүрдээх үчүгэй. Онтон бу атын омуктар холобура саха сиригэр олорор кыра ахсааннаах омуктар хаанын ноҕор сиикэйдиһэллэр. Ити эмиэ эмиэ бар. Эмиэ бар. Ити ити эмиэ туһалаах буолуон сөп. Холобура үгүс норуоттар Африкаҕа да буоллун, атын да омуктарга буоллун итиннэ хааны сиикэйдииһэр бааллар. Ол гынан баран ол сүүһүн ветеринарный өттүнэн ыраас буолуохтаах. Ол ону билэр буоллаххына, дьэ ол курдук хааны сиикэйдииһэр мин санаабар наһаа туһалаах. Сөп, дьотон дойдубут бэйэбит аспытын үөлбүтүн оттон маннык уустук кэмҥэ сиаһыы сылдьахтаах буоллахпыт дии. Эп оттон Семен Семенович лаборатория инники былааннарын биһиэхэ сэгэтэрэ. Өссө тугу былаанныгытый диэххэ. Оттон тэрилтэлэр кытта сотрудничестволар былаандыбыт. Аны араас предложениялар киирэллэр. Ону ол технологияны разработкалыырбыт. Тирэхтэр. Тирэхтэр. Тирэхтэн компания кытта биһи эмиэ сибээстэспиппит бу Сунтаарга олорор дьоннор үчүгэй баайдык бу тугунан отунунан отунунан барыанньа бөҕөтүн, морс бөҕөтүн, сироппаны оҥороллор. Ону биһиэхэ тахсаннар, холобура биһи кини кытта билигин договор түһэрсэн үлэлэһэбит уонна витаминизированнай напитоктары, утахтары оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол онно үлэлэһэн эрэбит. Аха, дьэ, оттон лаборатория үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаххайын, ситиһии кэлэ турдун диэххэ, онон дьоҥутугар сэргэҕитигэр маннык үтүө дьайыылаах аскытын-үөлгүтүн таһаара тураргытыгар махтал бүгүн биһиэхэ кэлэн кыттыспыккар. Аха, барҕа махтал буолуохтун. Эбэтэн биһиги салгыы баран иһэбит Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет иһинэн тустаах идэҕэ үөрэтии тохтоло суох курстарын ыытар институт бэрт таһаарыылаахтык үлэлиир. Манна саҥа идэни көрдүүр, биитэр, биитэр идэлэрин таһымын үрдэтэр специалистэр анал үөрэҕи ааһаллар. Бу туһунан билигин материалы көрөн аһарыаҕыҥ. Агротехнологическай государственнай университетка кондитердарга экзамен иннинээҕи билиини тургутан көрүү. Быйыл уопсайа түөрт группанан бу идэни биэһин тоҕус киһи баһылаата. Билигин бу сыллааҕы бүтэһик группа үөрэхтэрин түмүктүүр суолга үктэннилэр. Экзаменнээҕи сорудах десерт биир уустук көрүҥэ. Манна кондитердар тиэстэни сыбаан биир тэҥ форманы таһааран өссө киэргэтэллэр. Саамай уустуга киэргэтии буолар. Хас биирдии үөрэнээччи үлэтэ тренер Степан Кириллин сытыы хараҕынан сыаналанар. Десерт на тарелке диэн уурайдабыт. Экзамеҥҥа каждый участник түөрт тарелка оҥорор. То есть түөрт тарелка барыта тэбис-тэҥ буолуохтаах. По внешнему виду и ыйааһына эмиэ сертификат биэрэллэр, үөрэммиттэрин иһин биэрэллэр, уонна экзамены туттардахтарына эмиэ туох биэрэллэр разряд кондитер диэн кондитер диэн. Тустаах сертификатынан кууруһу бүтэрбит киһи ханнык баҕарар рестораҥҥа, кафеҕа, бэкээринэҕэ үлэлиэн сөп. Манна даҕаны эттэххэ, агротехнологическай университет профессиональнай үөрэхтээһин институтугар отуттан тахса орто үөрэх бырагыраамата баар. Билигин бу кондитердары таһынан өссө повардар уонна барменнар куурустара ыытыллар. Манна оскуоланы бүтэрээт да түргэнник идэни баһылыан баҕалаахтар сүрүннээн үөрэнэллэр. Бу үһүс группа үөрэнэ сылдьар. Бүтэһик үһүс бүтэһик группабыт. Бу туох буоллаҕына хайыҥҥы таһаҕаламмыта. Курстар хайыҥҥы таһаҕаламмыттара. Ресторанный сервис икки профессия беренилер одновременно хөп. Бариста диэн кофе буһарарга, онно бармен кене. Универсальный дьоннор буолаллар ресторанный сервис өттүгэр. WorldSkills диэн российское движение бар. Ити конкурсной основаннан российский сертификат алалар WorldSkills движениеттан. Курстарга ким баҕалаах кэлэн үөрэнэн быстах кэм иһигэр араас идэни баһылыан сөп. Холобура, бу повардар, кондитердар, баристалар, барменнар курстаргар икки ый кэриҥэ үөрэнэллэр. Хас биирдии кууруһу бүтэрбиттэр анал сертификат ыланнар, ханнык баҕарар аһылык тэрийэр тэрилтэлэргэ үлэлиир кыахтаналлар. Сөп. Аха. Дьэ, бэрт интэриэһинэй сюжет көрөн аһардыбытчы. Дэр күнү доҕоттор, биһиэхэ WhatsApp ыйытыы тиийэн кэллэ. Константин Константинович, бу сэргэх продукцияны хантан атыылаһыахха сөбүй диэбиттэр, бу Дьокуускай куорат олохтоохторо хоруйбуттар. Куоракка ханна атыыланарый? Бу сэргэх продукция куоракка маҕаһыыннарга эмиэ атыыланар. Уонна холобура ити оптовай эмиэ маҕаһыыннарга эмиэ баар. Холобура ити Сайсаарга Гимииҥҥэ Сэргэ диэн оптовай центр бар. Ол онно мин наар атылаһааччыбын, үлэбиттэн чугас эгин. Уонна Уонна бэйэбитэ туттааччыбыт. Маҕаһыыннарга бар. Сыаната удамыр. Сөп. Сөп. Ото ити сюжет тематын салгыыр буоллахтан бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ ханнык идэлэргэ өссө салгыы үөрэтэҕитий диэххэ. Саҥа баҕар сонун сүүрээннэр киирбиттэрэ буолуо. Сонун сүүрээннэргэ холобура информационнай технологияны билин сайыннарабыт, ол онно үөрэхтээһин бар. Сөп. Онтон теплотехника, теплоэнергетика. Бу холобура биһиги Сахабыт сирэ тыйыс тымныы айылҕалаах буолан бу котельнайдарбыт, оһохторбут үчүгэй туруктаахтара сүрдээх ирдэбиллээх. Ол онно биһиэхэ специалистары үөрэтэбит. Уонна туохха биотехнология диэҥҥэ. Холобура бу сэргэҕэ оҥорооһун даҕаны биотехнология буолар. Холобура билигин биһиги йодированное молоко йодированный үүт оҥорон эрэбит. Сөп ол буоллаҕына үүппүтүгэр йод баар буолар, тоҕо диэтэр биһи Сахабыт сиригэр буоллаҕына үөт тиийбэт регионнарыгар киирэр. Бу олох саҥа хүрэн буллай, хаһан да маннык суох буоллаҕа дии, үүккэ йоду кутан. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу үөт тиийбэт түгэнигэр бу щитовидная железаҕа буоллаҕына туох тироксин диэн гормон үөскээбэт. Онтон биһи билэбит бу олохпут буоллаҕына бу барыта гормон үлэтиттэн тутулуктаах. Ол тироксин гормон үөскээбэт түгэнигэр киһи уҥуоҕа кыччыр, өйө мөлтүүр, ууһуур органнара сайдыбат. Ол аата буоллаҕына бу йод паар буоллаҕына бу биһиги организммыт гормону үөскээтэн, ол гормон хамсаан үөскээн хаанынан тарҕанан киһи организма киһилии сайдар. Ону буоллаҕына ити йодированное молоко диэни оҥоруохтаахпыт, оҥорбуппут, ол ону билигин тарҕатарга бэлэм олоробут. Сөп. Сөп. Оттон дьэ эһиги университеткыт ыччаттара, бу устудьуоннара оттон бэйэн этэн аһардын дойду таһымнаах даҕаны, аан дойду таһымнаах даҕаны күрэстэргэ, бэстибээллэргэ дьэ үрдээх ситиһиилээхтик кытталлар. Уопсайынан ыччаты кытары эһиги хайдах үлэлиигитий? Иитэр, үөрэтэр да өттүнэн ылан Биһиэхэ бу университеппытыгар үксүтүн тыа сириттэн оҕолор киирэллэр. Кинилэр буоллаҕына бу үлэлэригэр биһиги иитэр үлэни күүскэ ыытабыт. Билигин иитэр үлэҕэ хайысхабытыгар үлэһиттэрбит сүрдээх профессиональнай таһымнар үрдүк. Ону тэҥэн бол ону дакаастабылан холобура бу биһиги дойдубут президенэ Путин гранын хас да гранын ыллыбыт. Хөп иитэр үлэҕэ ону буоллаҕына амарах сүрэхтэр диэн улахан проектаахпыт. Холобура инбэлиит оҕолорго биһиги иппотерапия диэни киллэрдибит. Иппо диэн тугуй? Иппо диэн буоллаҕына ити латинскай тылтан сылгы диэн буолар. Хөп ат сылгы диэн буолар. Ол онно иппотерапиянан буоллаҕына биһиги оҕолору сылгыларга сыһыараммыт бу эмоциональнай туруктарын Хөп доруобуйаларыгар ол туруктара дьайарын көрөн-истэн көмөлөһөбүт. Сүүстэн тахса оҕо уже ол оннук иппотерапияны бардылар. Уонна буоллаҕына Академия волонтера диэн арайдыбыт. Бу волонтердарбыт биһиэхэ араас хайысхаларынан көмөлөһөннөр, дьоҥҥо-сэргэҕэ да буоллун, ыкка-куоскаҕа да буоллун, иитэргэ, көрөргө-истэргэ көмөлөһөннөр улахан хайысханан үлэлии сылдьаллар. Аны туран буоллаҕына тутар этэрээттэрдээхпит. Бу тутар этэрээттэрбит буоллаҕына студеннар тутар этэрээттэрэ сүрдээҕин элбэх сиргэ үлэлииллэр. Тыа хаһаайыстыбатыгар да буоллун, сүөһүнү ас да көрөргө буоллун, олбуор тутааһына да буоллун, балыга астааһыҥҥа да буоллун, ол, ол чэрчитинэн быйыл биһиги биир улахан ситиһиибит. Биһиги университеппыт тутар этэрээтин хамандыыра Лев Слепцов Саха сирин үрдүнэн саамай чулуу хамандыырынан ааттанна уонна улахан бирииһи тутта. Дьэһирдээх үрүлээх эбитчи. Оттон республикаҕа баар агросколалары кытары эмиэ ситимнээх болохтааххыт, үлэлиир болохтааххыт. Бу биһиги профессорбыт Афанасий Васильевич Чугунов иилээн-саҕалаан тэрийэн оҥорбутунан агрошколалар үөскээбиттэрэ уонна Федосия Васильевна Габышева улахан көмөтүнэн үлэтинэн агрошколаларбыт биһиэхэ сүүсчэкэлэр республика үрдүнэн кинилэр кытта биһи үлэбит сүрдээҕин дириҥник барар. Билигин буолла биһиги өссө тугу киллэриэхпитин баҕарар агротехнологические классы диэн. Тоҕо физико-математическай класстар баалларый? Тоҕо медико-биологическай, биолого-химическай класстар баалларый? Хөп да улуустарга. Ону биһи холобура улуустарга сүүмэрдээн талан ыламмыт, холобура улууска биир агротехнологическай кылааһы аһыахпытын баҕарабыт. Ол онно дьэ тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлэһэр, үөрэтэр оҕолору мунньаммыт, бэйэбит күүс-көмө оҥороммут үөрэтэммит, дьэ кэнники үрдүк үөрэххэ ыламмыт, өссө сайыннараммыт бу тыа хаһаайыстыбатыгар сүрдээх күүстээх специалистары оҥорон таһаарарга бэлэммит. Только онно биһиэхэ бу республикабыт өйөбүлэрэ наада. Агротехнологическай класстары оҥорон таһаарарга уонна бу маннык улуустарга хотя бы биир агротехнологическай класс баар буолуохтаах диэн биһиги былаанныыбыт. Наһаа Сөп, аха. Оттон бу оҕуруот аһын ылан көрүөххэ дьэ. Хортуоскабыт, дьэ бу оҕурсубут, бэйэбит отто үүннэрэн таһаарар аспыт өлбүт буоллаҕа дии. Төһөнөн битэмииннээх, бэйэ аһын аһыыбыт даҕаны доруобуйабыт чөл туруктаах буолар диэбит. Билигин дьэ эһиги хайдах хардыылар оҥорон эрэҕитий бу эйгэҕэ? Билигин аан дойдуга органическое земледелие уонна органическое питание, органический продукт диэн сүрдээҕин сайдан турар. Тугуй бу? Органическое диэн буоллаҕына бу химиката суох, удобрениета суох, инсектицида суох, гербицида суох эбэтэр пестицида бу химията суох үүннэриллибит үүнээйи от-мас буолар. Ол ону сиэтэххэ да киһи доруобуйата тупсар. Тоҕо диэтэр ол химикаты дьааты кытта аһыы олордоххуна эн доруобуйан айгырыыр буоллаҕа дии. Сөп ол онно буоллаҕына биһиги те Сахабыт сиригэр хортуоска да буоллун, оҕурсу да буоллун да, сир аһа да буоллун химиката суох үүннэриллэр. Сүөһүбүтүгэр аспытыгар холобура улаатар гормон даҕаны уколлаабаппыт. Бытта антибиотик даҕаны уколлаабаппыт эмтээбэппит улаханнык томтообоппут. Бэйэлэрэ бэйэлэрэ сылдьаннар байылҕаттан аһаабыт астарынан натуральнай аһааннар органическай продукция диэн үскүүллэр. Бу органическай продукция холобура ити холбоһуктаах Америка штаттарыгар да сылдьан көрдөххө, Великобританияҕа да сылдьан көрдөххө, борустуой астан биэс төгүл сыанаҕа үрдүк сыанаҕа атыыланаллар. Константин Константинович, биһиэхэ оттон эмиэ WhatsApp ыйытыы тиийэн кэллэ. Агротехнологическай кластер төһө ситиһиилээх буолуохтара диэн ыйыппыттар. Баҕалаахтар баар буолуохтара дуо? Онуттан ыччат тыа хаһаайыстыбатыттан тэйэн эрэр диэбиттэр. Туох дьаһаныгыт диэтиҥ? Интэриэһинэй вопрос, махтал. Тоҕо диэтэр икки көрүҥнээх. Агротехнологическай класска биһиги талыллыбыт оҕолору үөрэтиэхтээхпит. Оҕо барыта тыа хаһаайыстыбатыгар сибээстээх буолбат. Ким эрэ быраас буолуон баҕарар, ким эрэ художник буолуон баҕарар, ким эрэ үҥкүүһүт буолуон баҕарар, ким эрэ тылга тылга кыахтаах буолар. Онтон именно тыа хаһаайыстыбатыгар баҕалаах оҕолор наһаа элбэхтэр. Дьигинэтэ. Төп дьонноро даҕаны иитэн үөрэтэн таһаараллар, бэйэлэрэ да көрө истэ сылдьаллар. Уонна тыа хаһаайыстыбатыттан киһи бородууксуйа ылан элбэх хаччыны өлөрүөн сөп. Сөп. Ол онно холобура улууска 25 оҕону оннук бэлэмнээтэхпитинэ, холобура биһиги улуустарбытыттан сүрдээх элбэх оҕо үрдүк үөрэххэ киириэн сөп. Аны туран буоллаҕына тоҕо тыа хаһаайыстыбатыгар бу эдэр ыччат кыттыспат буолла эрэрий диэн. Ити буоллаҕына мин бу өрөбүллэргэ убайбытыгар Михаил Николаевич Готовцевка сахалартан бастакы Россияҕа үлэ геройугар бараммын сүбэлэттэрин амалаттаран кэллим, көрөн-истэн кэллим. Онон убайбытыгар улахан махтал. Ону кини кэтээн көрөрүнэн буоллаҕына, бу ветеринардарбыт, ветеринарнай экспертарбыт, зоотехниктарбыт тыаҕа олорон үлэлиир дьоннорбут хамнастара сүүрбэ икки, сүүрбэ биэс эрэ тыһыынча. Ол иһин биһиги кини этэр, бу ЕГСХ ГАТУ сүрдээх үчүгэй оҕолору бэлэмнээн таһаарар диир. Тоҕо диир биһиги кинилэргэ практика ыытабыт, тиийэн үлэлэһэбит, көмөлөһөбүт. Ону көрөр буоллаҕа дии. Ол оҕолорбут буоллаҕына хамнас кыратыттан үлэҕэ киирэн бараннар атын сиргэ суоппардыы, таксистыы эбэтэр атыыһыттыы баран хаалаллар. Сөп, Константин Константинович, баһаалыстаттан түмүк санааҕын этэргэр уонна бу үүнэр сылы коллективкит хайдах настроениелаах көрсөн эрэрий? Дьэ, саҥа дьылбыт буолар аҕайах күн хаалла диэххэ. Дьэ, бастатан туран бу саха дьонугар мин этиэм этэ, киһиэхэ саамай күндү сир, буйа уонна бириэмэ буолар. Сирдээх астаах буоллахытына киһи үүнээйини үүннэрэр, кыылы-сүөлү иитэр уонна бу доруобай аһы аһыыр. Оччо киһи доруобуйата тупсар, бөҕөргүүр, онтон доруобай киһи буоллаҕына уһун үйэлээх. Барҕа махтал буолуохтун Бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр махтал, ситиһиилэри баҕарабыт, өссө инникитин даҕаны. Уоннаттан биһиги тыабыт сирэ, дойдубут үүнэ, чэчирии сайда турдун диэн түмүк санаабытын этэбит. Ситиһиилээх буоллун күҥҥүт, нэдиэлэҕит сэргэхтик саҕаланын. Көрсүөххэ диэри.